¿Piensas que roncar un poco no es peligroso? Atento, la intensidad sí puede indicar un gran problema. Si bien cualquier ronquido habitual es sospechoso, un ronquido muy intenso o que varíe con pausas largas puede apuntar a una apnea severa. Algunos pacientes llegan a picos de 80 y 90 decibelios, interrumpiendo el sueño de toda la casa. Lo más crítico no es el sonido en sí, sino las pausas respiratorias asociadas. Realizar un estudio del sueño es la única forma fiable de saber si está en riesgo y necesitas un tratamiento específico. ¿Roncas muy fuerte y con pausas? No lo tomes a la ligera. Síguenos, comparte este reel y consulta para un diagnóstico. Protege tu salud y tu hogar de la contaminación acústica.